Waadhoeke is in gemeente oan de râne fan ien fan de tsjusterste gebieten fan Nederlân, de Waadsee. Dêr leit in ûnmiskenbere krêft, it tsjuster, in nacht fol libben dêr't de natoer har eigen ritme folget. Minsken, bisten en de planten hawwe lêst fan tefolle ljocht yn de nacht. Foar bisten as herten, flearmûzen en nachtflinders is it tsjuster in essinsjele gids. Ljochtfersmoarging fersteurt harren jacht, foarplanting en navigaasje, wat harren oerlibben bedriget. Ek minsken hawwe de nacht nedich om ta rêst te kommen en te werstellen. Mar hieltyd faker is de nacht net mear tsjuster, fan bedriuweterreinen oant lânbougebieten. De ûnkontrolearre útstjit fan ljocht kringt djip troch yn 'e natoer. Ûnnedige ferljochting ferspriedt him nachts ek, fan reklamebuorden, tsjerken oant boerehiemen. Us gemeente wurdt bedrige troch ljochtfersmoarging. It fersteuren fan de nacht rekket net allinnich de natoer, mar ek de minske en ús kultureel erfguod, lykas de Waadsee. In gebiet dat fan ûnskatbere wearde is foar it bioferskaat. De natoer hat de nacht nedich om te bloeien. Troch ljochtfersmoarging kinne wy nachts de stjerren net goed sjen. Lit ús ús ljochthinder ferminderje en it tsjuster weromwinne. Foar de bisten, foar de minsken, foar de takomst. Mei minder ljocht sjochst mear. Ferljochtsje de nacht mei respekt en herstel de krêft fan de nacht.